Muri ibi bikorwa vy'iteka, na cane cane mu gihe ibihugu vyinshi vyo muri Afurika yacu bitanguye kuzirikana cane uruhara rw'urwaruka mu kubaka kazoza ku mugabane wacu. Tubashimire cyane bubahwa mwese kubona mwafashe uyu mwanya mukabana natwe kuri uno munsi. Ntitwakoraniye ngaha ngo tuganire kugwaruka gusa, twakoraniye ngaha ku mugwa mukuru wa politike ngo tuganire kuri kazoza ka Afurika yacu. Nyene icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu Jenerali Ndayishimiye abereye umurongozi. Imbere yo kugira icyo nshikirije, nagomba nongere ndabahe ikaze mwese, ndabashimira ko mwaje kwifatanya natwe muri ibi bikorwa bidasanzwe. Imana ibahezagire. Bagumya banga, nshuti z'umugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD, iyo tuvuga urwaruka tuba tuvuga igice kinini cy'abenegihugu, tuba tuvuga inguvu, ubushobozi, ubuhinga, umwete, ariko kandi tuba tuvuga ibanga rikomeye ryo kubungabunga no guteza imbere ivyo abakurambere bacu badusigiye no kubaka ivyo tuzosigira abazodukurikira. Ikibazo nyamukuru twokwibaza ni iki: twoba turiko turaha urwaruka ubushobozi n'ubumenyi bikwiye kugira ngo rube inkingi y'amahoro n'iterambere mu bihugu byacu? Kandi iki kibazo nico gituma inama nk'iyi ifite akamaro kanini. Urwaruka ntirukwiye kuba abaraririye kazoza kejo. Urwaruka rurafise uruhara muri kubu, eka mbere no muri kazoza, ko niyo baba bagiye. Amateka y'u Burundi n'aya Afurika aratwigisha ko amahoro atari ikintu umuntu aronka rimwe gusa, mugabo amahoro ni ikintu utegereza kuguma uhagarariye. Amahoro arakingirwa, aragwanirwa. Amahoro asaba ko umuntu wese, cyane cyane urwaruka, amenya ko amajambo avuga, ingingo afata, ubutumwa asangira n'abandi n'ibyo akora mu kibano bishobora kugira icyo bihinduye mu gihugu. Nico gituma urwaruka dukwiye kugwubakamwo umuco w'ubwenegihugu, umuco wo gukunda igihugu, kubaha abandi, kwihanganiranira no gutorera umuti ibijyanye no gutunganya igihugu ku rutonde. Urwaruka ruzi neza ko igihugu gitekanye si igihugu kitagira ibibazo, ni igihugu gifise abantu bashobora gutorera umuti ibibazo nyabyo mu mahoro kandi mu rukundo. Iyi nama nkarishabwenge ibaye mu gihe nyaco, mu gihe haheze imyaka 2 turi mu gushira mu ngiro imbonakazoza y'igihugu cacu, igihugu cifashe mu 2040, giteye imbere mu 2060. Birakenewe ko rero urwaruka ruhurikiye mu muhari w'imbonerakure rwotahura, rukazirikana iyo mbonakazoza, ihangiro ryayo barigire iryabo. Muri iyi minsi 2 tuzoronka akaryo ko kuyaga neza n'abahinga, abafata ingingo, eka tuzokumva kandi n'intambwe ibihugu bigenzi bigezeko. Muri iyi minsi 2 kandi hariho ibintu bishasha tuzokongerako: ubuhinga bwa none, amahirwe yabwo n'ingaruka mbi zibukomokako. Rwaruka rw'imbonerakure, batumire bahire, umugabo CNDD-FDD urabizeye. Ni mwebwe Burundi buhanze, ni mwebwe Burundi buhanze amaso. Mugira Imana Uburundi burongowe na nyicibero mukuru w'igihugu, umugenzi wanyu. Ntaco leta rero ikomoka ku mugambi CNDD-FDD idakora mu kubaha amahirwe. Tubifurije ko ikiyago covamwo ingingo n'ibikorwa biboneka. Benshi mwavukiye mu Burundi bwikukiye. Uyu munsi rero ni mwebwe mukwiye guhaguruka mukagwanya ubukene, ukutamenya no kuzera inze, kugira ngo ukwikukira k'Uburundi. kujyanye no kwikukira mu by'ubutunzi n'umutekano. Mbonerakure, inshuti z'umugambwe mwavuye mu yindi migambwe hano iwacu canke mu bindi bihugu, Afurika ni iyanyu, Uburundi ni ubwanyu, amahoro na yanyu kandi kazoza na kanyu. Ariko kugira ngo muronke Afurika nshasha, mushire inguvu mu kurondera ubumenyi, indero, gukunda igihugu, gukora cyane, kwihangana no kugira umutima wo kubaka. Ndabivuga kubera kenshi urwaruka rurahendwa, rugashira inguvu mu gusambura. Mu rwaruka rushobora kuvuga rutarya umunwa, ariko rukamenya ko ukuri kuvuzwe nabi gushobora gusambura. Mu bugwaruka rukoresha ubuhinga bwa none mu kubaka, mu guhingura no mu guteza imbere igihugu. Ni kuri ayo majambo nuguruye icese iri koraniro nkarishabwenge ryateguwe kuri uyu munsi mukuru uca duhimbaza w'Imbonerakure. Niharambe umugambi wacu CNDD-FDD, niharambe Imbonerakure. Murakoze.